chwng jukti poramorso nagwi chwng Tipra Mothani twiwi chwng YTF ni twiphang bai chwng bono koyek puisa sahajyo rwmani. Hwnkhe chwng tini oro kaisa YTF Tipra Motha. Hwnkhe tabuk rugi belai no serious. Tamni hwnkhe oro chini Tripura haste o prothomo bono GB twlangkha, GB twlangma pore o hwnkhe IGM Indira Gandhi Memorial Hospital o twlangkha tei hwnkhe bono chini ADC haphangni Kherengba Hospital bo twlangkha. Hwnkhe aroni bono operation khainani moto ya. Hwnkhe Silchar bo twlangkha, phatar haste ni iko chini Tripura baireni Silchar Hospital tei Makonda Hospital twlangkha, private hospital o twlangkha. Hwnkhe abo borok tabuk boni pun, tok, musuk joto paisukha tabuk, bebak nukhungni manwi paisukha. Hwnkhe tabuk bono kom se kom bono operation khaina hwnkha khe iko tamo hwnai phatar haste ma twlangnai Tripura ni baire o. Hwnkhe borokno tabuk prai 4-5 lakh rang khorcho nango hospital ni bagwi. Hwnkhe tabuk chini Tiprasa wngwi oro rang kwrwi, puisa kwrwi chwngbo joto haino mane samung khai chanai. Hwnkhe aboni bagwi chwng tabuk bono je kisa misa mairung phano kisa phaisa phaisa thung, mui phano phaisa phaisa thung chwng bono kisa rang 1500 chwng collection khaiwi chwng rwkha bono YTF haiti khaiwi. Hwnkhe aboni bagwi ang chini khajani takhuk tei bukhuk songrokno noni o je screen o rwnai bini je account je khatani khajani iyo khatung khaja wngwi je maya nangnai takhukrok bono kisa chuba baidi o hamyani bagwi. Hwnkhe chwng thansa khe chwng chubakha hwnkhe kaisani jibno jodi chwng norok jodi dan jib mane dam rwta hai khe chwng bono dam rwkha hwnkhe chwng belai chanai, chwng bono hamyani chwng sakhamni chwng belai khe mane kaham khe bacha rwkha hwnkhe chini bo belai hamnai. Aboni bagwi chini Tiprasa wngkha ekdom gorib, hwnkhe aboni bagwi chwng phatar haste twlangna kok moto ya bono, hwnkhe aboni bagwi chini je ADC haphang tei chini state haphang je montri jontri tongnairok, hwnkhe borokno kisa naikolnani bagwi ang jotono koio. Tamni hwnkhe chwng joto thansa khaiye chwng bono ma nainai. Tai plus kaisa kok hwnkhe borok khe ta bubagrano samani karon hwnkhe borok bubagra bai malai maya, hwnkhe borok kaisa sabo bubagra bai kisa salaini di amtwi hinwi. Hwnkhe chwng to chwng khali oro chini samno 49 constitution ni chwng YTF chini oro president rok tongo, tai chini oroni batai thangnai wngkha chini candidate bo tongo, hwnkhe borok bai kisa malaiwi borokno kisa naikolnani bagwi. Hwnkhe chini bubagra bai kisa bono bwswk mane pharik chubachu rwna bagwi ang jotono koio je chini ADC haphangni je educated EM tei CM, deputy CM rokno bo ang jotono khulumo, o hamyano kisa cherwi naina bagwi jotono hambai.